фӏыуэ хъыбарыщӏэхэм фыкъыдогъэблагъэ. Студием щылажьэр Теувэжыкъуэ Ларисэщ. Къэбэрдей-Балъкъэрым, Урысей щӏэныгъэ академием, Мэзкуу дэт къэрал университетым зэращӏылӏащ щӏэныгъэм, егъэджэныгъэм, нэгъуэщӏ унэтӏыныгъэхэм зэгъусэу зэрыщызэдэлэжьэнум теухуа лъэныкъуищ зэгурыӏуэныгъэ. Абы ӏэ щӏадзащ республикэм и унафэщӏ къалэн зыгъэзащӏэ Кӏуэкӏуэ Юрэ, Урысей щӏэныгъэ академием и президент Фортов Владимир, Ломоносовым и цӏэкӏэ Мэзкуу дэт къэрал университетым и ректор Садовничий Виктор сымэ. Зэгурыӏуэныгъэм ипкъ иткӏэ щӏэныгъэ къэхутэныгъэ лэжьыгъэхэр зэгъусэу ирагъэкӏуэкӏынущ, егъэджакӏуэхэмкӏэ, аспирантхэмкӏэ, щӏэныгъэлӏхэмкӏэ зэхъуэжэнущ, дунейпсо, урысейпсо щӏэныгъэ конференцхэмрэ семинархэмрэ къызэрагъэпэщынущ. Апхуэдэуи егъэджэныгъэ лэжьыгъэм щхьэж щыхипщэ еплъыкӏэщӏэхэмкӏэ зэхъуэжэнущ, зэгъусэу тхылъхэр зэхагъэувэнущ. Унэтӏыныгъэ нэхъыщхьэу щытынухэм ящыщщ нанофизикэр, нанохимиер, квантовэ компьютерхэр, электрохимиер, нэгъуэщӏхэри. Ди республикэм дежкӏэ щӏыхьышхуэ пылъщ мыпхуэдэ цӏэрыӏуэ щӏэныгъэ къэхутакӏуэ центрхэм зэгурыӏуэныгъэ зэретщӏылӏам. Президентым и зэрызыхуигъазэм къызэрыщыхигъэщамкӏэ, щӏэныгъэ ӏэнатӏэм модернизацэ щрамыгъэкӏуэкӏауэ экономикэми зиужьынукъым. Мыхьэнэ ин иӏэщ зэгурыӏуэныгъэм и фӏыгъэкӏэ Къэбэрдей-Балъкъэрым и щӏэныгъэ кадрхэм я ӏэщӏагъэм дяпэкӏэ хагъэхъуэфыну ӏэмал къазэрылъыкъуэкӏами. Садовничий Виктор игу къигъэкӏыжащ Мэзкуу къэрал университетымрэ Къэбэрдей-Балъкъэрымрэ куэд щӏауэ зэрызэпыщӏар. Хэку зауэшхуэм щыгъуэ МГУ-м и студенту щыта итӏанэ ректор хъуа Гусев Александр ӏуащхьэмахуэ и щыгум щыхатӏа фашист ныпыр къыхичауэ щытащ. Дэ тхыдэм къищынэмыщӏауэ дызэпещӏэ республикэм и унафэщӏыр къулыкъум зэрыпэрыхьэу щӏэныгъэ ӏэнатӏэм хэгъэхъуэным япэу гу зэрылъитар. Мы зэгурыӏуэныгъэм дэ щызэхыдолъхьэ ди щӏэныгъэ къару псори, жиӏащ МГУ-м и ректор Садовничий Виктор. Си фӏэщ мэхъу нобэ ӏэ зыщӏэддза дэфтэрым къэхутэныгъэщӏэхэр къызэрытхуихьынур, пищащ Урысей щӏэныгъэ академием и президент Фортов Владимир. Къэбэрдей-Балъкъэрым щыпещэ уэшхышхуэхэм. Абы теухуауэ республикэ МЧС-м щӏэх-щӏэхыурэ цӏыхухэм хъыбар ярегъащӏэ. Псыдзэм къытригъэзэнкӏэ шынагъуэ щыщыӏэщ Дзэлыкъуэ, Шэджэм, ӏуащхьэмахуэ, Шэрэдж куейхэм. Ипэкӏэ мывэхэм, ятӏэпсым, псыдзэм зэхикъута къуажэхэр нобэр къыздэсым зэтрагъэувэж. Дзэлыкъуэ куейм гъуэгухэр щагъэкъэбзэжащ, инженер коммуникацэхэр ягъэзэкӏуэжащ, къуажэдэсхэм я пщӏантӏэхэр къыдагъэкъэбзыкӏ. Ауэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, МЧС-м къызэритымкӏэ, щытыкӏэм къытригъэзэну хуагъэфащэ. Къамылыкъуэ къуажэм щыпсэу Цӏыпӏынэ Муӏэед и унэри, пщӏантӏэри, хадэри псыдзэм илъэсащ. Унащхьэр ипэкӏэ трахат, щӏэкӏэ зэрахъуэкӏын мурад яӏэу, абы ирахьэлӏэну материалхэри къащэхуат, ауэ къуэрылъху хъыджэбз цӏыкӏур сымаджэ хъури, сабийр Мэзкуу яшэн папщӏэ яӏэ псори ящэжащ. Унащхьэр иужькӏэ тралъхьэжыну егупсысырт. Ауэ унагъуэм и мурадхэр къехъулӏакъым, къэнэжар псыдзэм зэхикъутащ. Ятӏэпс нэхъыбэу зылъэӏэсар Къанкъулхэ я уэрамыращ. Абы бгым къежэх псыр унагъуэхэм ящӏолъадэ. Ипэкӏи абы сыт щыгъуи гугъу иригъэхьу щытащ. Унагъуэхэр илъэс къэскӏэ а псыр къатолъадэ, илъэс къэскӏэ хадэ яӏэмикӏ, сэ сщӏэрэ, жыг тӏэкӏу яӏэмикӏ, ӏэщ гуэрхэр яӏэмикӏ яфӏихьуэ ахуэдууэ псыр дыпэмылъэщууэ къуажэм къыдэлъадэу щытщ. Абы ӏэмалуэ къытхуэдгъуэткъым зырикӏ. Нэгъабэ егъэлеяуэ мы гъэм зэрыщытым нэхъ нэхъ ӏейуэ ди ӏуэхур щыта. Иужьи дитащ зэрытхузэфӏэкӏымкӏикӏ, дэрикӏ тхузэфӏэкӏыр тщӏащ, гъуэгухэр махуитӏ-щы нэхъ дэмыкӏыуэ тщӏыжыфауэ щытащ, сэ сщӏэрэ, етщӏапхъэӏамэ етщӏащ, ауэ цӏыхухэм сом гуэркӏэ защӏэдгъакъуэуэ, сом гуэр еттыфуэ апхуэдэ лъэкӏыныгъэ диӏакъым. Мы гъэм, мы гъэм мис мы ди республикэм и руководствэр хуабжьуэ къыддэӏэпыкъуу, хуабжьуэ яужь итуэ ди цӏыхухэрикӏ ар къызэрыдэӏэпыкъунур ящӏэуэ, абы ящыгугъууэ, хуабжьу хуэарэзыуэ абыкӏэ маплъэ. Дэ иджысту нэхъ зиужь дитыр я документхэр, я ӏуэхум теухуа тхылъымпӏэхэр псори тэмэму дгъэхьэзыруэ зи пащхьэ итлъхьапхъэхэм де итлъхьэну яужь диту ара. Иджы мы щӏыпӏэм гъуэгухэр щагъэкъэбзэжащ, ауэ иджы зы гуныкъуэгъуэ щыӏэщ, псы хъумапӏэри уэшхышхуэм илъэсынкӏэ шынагъуэ щыӏэщ. Абы псыкӏэ къызэрегъэпэщ цӏыху минитӏым щӏигъу зыщыпсэу къуажэр икӏи ӏэмал псори къэдгъэсэбэпу ар къызэтедмыгъэувыӏэу хъунукъым, жиӏащ къуажэ администрацэм и унафэщӏ Къанкъул Алик. Къуажэ гъунэгъум, Приречнэм псыдзэм ихьащ унэу 123. Псори Партизанскэ уэрамым тетщ. Пщыукӏхэ я унагъуэм унэлъащӏи нэгъуэщӏ хьэпшыпхэри псым зэхикъутащ. Къуажэдэсхэм къызэрыхагъэщымкӏэ, къуажэхэр зэгъусэу къегъэлакӏуэ службэм и лэжьакӏуэхэри псынщӏэу къызэрысам къыхэкӏкӏэ псыдзэм пэщӏэтыфащ. Ятӏэпсым трихащ уэрамым телъа асфальтри лъэмыжри зэхикъутащ. Мы зэманым къуажэ администрацэхэм я унафэщӏхэм псыдзэм къахуихьа хэщӏыныгъэр зыхуэдизыр къабж икӏи псым дяпэкӏэ щызыхъумэну ӏэмалхэмрэ япэу зэлэжьыпхъэхэмрэ теухуа ӏуэхугъуэхэр къыхалъхьэ. Пыдощэ хъыбарыщӏэхэм. Къэбэрдей-Балъкъэрым щыщу сабий плӏыщӏ Бакулевым и цӏэкӏэ щыӏэ гу-лъынтхуэ хирургиемкӏэ щӏэныгъэ центрым ягъэкӏуэнущ. Ар къитащ республикэм узыншагъэр хъумэнымкӏэ и министерствэм и пресс-ӏуэхущӏапӏэм. Махуищым къриубыдэу дохутыр гупыр профессор Шаталов Константин я пашэу республикэ сабий клиникэ сымаджэщым щыӏащ, гууз зиӏэ сабийхэм еплъащ. Икӏи гурыӏуэгъуэ зэрыхъуамкӏэ, сабий щитӏым щӏигъум гуузыр япкърыту къалъхуащ. Операцэ ящӏын папщӏэ къэблагъэ зэманхэм сабийуэ плӏыщӏ Мэзкуу яшэнущ. Плӏым адэкӏэ щыкӏэлъыплъынущ. Къыхэдгъэщынщи, ди республикэм дохутырхэр мы гъэм еянэу къокӏуэ. Икӏи а зэманым къриубыдэу сабий минитӏым щӏигъум я узыншагъэр къахутащ, абы щыщу щищыр операцэ ящӏащ. Налшык дэт Мэлбахъуэ Тимборэ и цӏэкӏэ щыӏэ лъэпкъ библиотекэм Нэгумэм и тхыдэ къеджэгъуэхэр проектым ипкъ иткӏэ Адыгэ энциклопедиер зэхэзыгъэувахэм зэӏущӏэ драгъэкӏуэкӏащ. Фигу къэдгъэкӏыжынщи, мы проектыр мы гъэм ирагъэжьауэ аращ. Тхылъыр Къумахуэ Мухьэдин и редакцэм щӏэту 1300 гъэм къыдагъэкӏащ икӏи абы адыгэ лъэпкъым и тхыдэми и щэнхабзэми мыхьэнэ ин зэрыщиӏэр къыхагъэщащ щӏэныгъэлӏхэми, культурологхэми, тхакӏуэхэми. Энциклопедием щызэхуэхьэсащ икӏи щызэхэгъэуващ тхыдэм къыщыхьахэр, щэнхабзэм, бзэм, адыгэхэм къадекӏуэкӏ хабзэхэр. Адыгэ энциклопедием елэжьыныр япэ дыдэ яужь щихьар ищӏ гъэхэращ, 1700 гъэхэращ. Абы щыгъуэ общественный организацияхэри езы цӏыхухэр егупсысу щӏадзащ мыпхуэдэ энциклопедиер лъэпкъыр зэрыхуейр. Яужькӏэ бгъущӏ гъэхэм и кӏэхэмкӏэ елэжьу щӏадзащ мы энциклопедием. Япэ энциклопедием республикэ щэнхабзэм увыпӏэ лъагэ щиубыдащ. Абы хэлъхьэныгъэ ин хуащӏащ Къэбэрдей-Балъкъэрым и щӏэныгъэлӏхэм я мызакъуэу Къэрэшей-Шэрджэсми, Адыгейми, Мэзкуу щыщ щӏэныгъэлӏхэми. Адыгэ тхыдэр, щэнхабзэр зэзыгъэщӏэну хуей дэтхэнэми икъукӏэ сэбэп хуэхъунущ тхылъыр. Режиссер щӏалэ Емкъуж Анзор «Блэкӏам къэгъазэ иӏэкъым» жыхуиӏэ Галин Александр и пьесэмкӏэ спектаклыщӏэ игъэуващ. Абы 270 гъэм Къэбэрдей-Балъкъэрым и унафэщӏым и грантыр къихьащ. Спектаклым и премьерэр Щоджэнцӏыкӏу Алий и цӏэкӏэ щыӏэ адыгэ драмэ театрым мэкъуэгъуэм и пщӏым щекӏуэкӏынущ. Мы постановкэр режиссер щӏалэм Мэзкуу къызэрикӏыжрэ япэу игъэувауэ аращ. Спектаклым хэтщ актер цӏэрыӏуэ куэд. Апхуэдэщ Жьэкӏэмыхъу Кӏунэ, Хьэмыкъуэ Жаннэ, Хьэщэ Къанщобий, Балъкъэр Тамарэ, Тащ Маринэ, Тӏымыжь Владимир сымэ. Сыт щыгъуи хуэдэу утхьэӏухудщ. Дэнэ щыӏэ-тӏэ си лӏыжь цӏыкӏур? Розэ, Розэ, ныдыхьэт моуэ тӏэкӏуи, зэгъэцӏыхут мор, ди благъэ Нинэщ. Режиссерым пьесэм зэхъуэкӏыныгъэ гуэрхэри хилъхьащ. Спектаклым къыщиӏэта ӏуэхугъуэхэр нобэрей гъащӏэм икъукӏэ щыщхьэпэщ. Цӏыхур мылъкум, гъащӏэ тыншым дихьэхыурэ унагъуэ насыпыр, унагъуэ фӏыгъуэхэр ӏэщӏыб зэращӏым спектаклым еплъхэр иригъэгупсысыну аращ режиссерым и купщӏэ нэхъыщхьэу хуищӏар. Ар тхьэмахуэ дэкӏмэ адыгэ театрым сыхьэт пщыкӏубгъум щӏидзэу екӏуэкӏынущ. Адыгэбзэр къызыгурымыӏуэхэм папщӏэ ар урысыбзэкӏэ зэрадзэкӏ. Нобэ илъэс тӏощӏрэ бгъурэ ирокъу Къэбэрдей-Балъкъэрым и цӏыхубэ усакӏуэ, тхакӏуэ цӏэрыӏуэ Кулиев Къайсын дунейм зэрехыжрэ. Абы теухуауэ Кулиевым и фэеплъым деж щыгъуэ пэкӏу щызэхыхьащ. Иужькӏэ къызэхуэсахэр Шэджэм къалэм дэт Кулиевым и унэ-музейм кӏуэнущ. Тхакӏуэр ягу къыщагъэкӏыжынущ, ныбжьыщӏэхэр усэхэм къыщеджэнущ. Аращи, ди зэманыр и кӏэм нэблэгъащ. Адэкӏэ дунейм и щытыкӏэнум щыгъуазэ фхуэтщӏынщ. Хъыбарыфӏкӏэ Тхьэм дызэхуигъазэ. Фобос центрым бгъэдэкӏ метеохъыбарым къызэритымкӏэ, нобэ Дзэлыкъуэ куейм пшэ щытелъынущ, хуабэу градус тӏощӏ щыщыӏэнущ. ӏуащхьэмахуэ лъапэ къыщешхынущ, хуабэр градусибгъу щыхъунущ. Тырныауз къалэм пшэр техьэ-текӏщ, хуабэу градус пщыкӏутху щыщыӏэнущ. Бахъсэн, Шэджэм, Нарткъалэ къыщешхынущ, хуабэр градус 33-м щынэсынущ. Зы градускӏэ щынэхъ хуабэщ Прохладнэ, Май куейхэми. Тэрч, Лэскэн районхэм пшэ щытелъынущ, хуабэр градус тӏощӏым щӏигъунущ. Къэщкъэтау жылагъуэми щыуэлбанэщ, градус тӏощӏым щынэсынущ. Республикэм и къалащхьэми къыщешхынущ, хуабэу градус 92 щыщыӏэнущ.